I'm Sam, and this is Cooking Cuban. ¿Qué tenemos en el menú? Bueno, tenemos carne friteada para hacer carne frita. Esto es calabaza por una ensalada de estilo cubano. Esto hoy la cocina estamos en Cuba. Alright guys, for the beginning of this recipe, we are flashing back to one of our very first videos here on Cooking Cuban in 2013. We are going to have to soften the beef, which you take skirt steak, as well as beef bullion cubes, and you are going to put them in the pressure cooker to soften the meat. This is exactly how we started the ropa vieja, because Vaca Frita is just another version of the same meat in Cuban cooking. Once the beef is soft, you will have this beautiful broth that you can make beans with, but we will not need it for this recipe. Save it for later. You remove the meat from the broth, and then when it's very hot, you are going to use 2 forks to pull it apart. Abuela is kind of faking it here for you because it's already shredded. And if you really want to fine shred it, you can then continue to kind of rip it apart with your fingers. But this is our very first step in Vaca Frita. And then our next one, we are gonna flash forward to late 2022 when I actually recorded this. Now's when I'm getting around to editing it. And we're gonna put chopped onions and green pepper in oil, and we're gonna fry it up until they're nice and soft before moving on. ¿Qué necesitamos? Que se ponga suavecita, como doradita, no quemadita. Que se vaya cogiendo un suavecita. Entonces lo ponemos en low o combo. ¿Mediano? Mediano. El 7 está bueno, yo creo. Ok. Si no, vamos a comerlo a las 5. As these saute, Abuela hitting us with some wisdom. ¿Cuál es la diferencia entre la vaca frita y la ropa vieja? Que la ropa vieja lleva tomate. Lleva más sazón. Lleva más sazón. Lleva tomate, porque es que esto no lleva. Esto nada más que cebolla y ají. Y ají. Y aceite español. Esto ya está ready. Cocinar la cebolla, el ají. Y ahora va la carne ripiadita a esperar que se dore. Porque esta no lleva tomate. Esa es la diferencia de la carne. ¿Cómo se llama la otra? Esa la ropa vieja. Ay, los idiomas me tienen equivocada. Los idiomas me tienen loca. Ahora para que sea frita, que para que sea frita. Sí. Se ponga tostado. Y si uno tiene que echarle más aceite, le echa más aceite. Le puedes echar más aceite. Si tú ves que se te está... Esto le puedes echar un poquito más de aceite. Siempre aceite español. ¿Y si le gusta más cebolla? Y si le gusta más cebolla, se puede usar más cebolla. Pero bueno, todo lo que nos interesa la carne. The perfect vaca frita is crispy but still kind of soft. So you want to make sure that you are letting it crisp just like that on the bottom and flipping it over little by little to get crispy parts, very crispy parts, while still maintaining some of the softness from the meat inside. So you're going to do this. It does take a little while. If you need to add oil, add as you go. La máquina de idea. La abuela. Desde que era chiquitica iba temprano los sábados para aprender a cocinar. ¿Sabes que el primer video que hicimos ya fue hace 9 años? No. Sí. Allá de trailero, men. Sí. Allá era. Sí. Increíble, pero cierto. 9. Y estamos tan viejas. Abuela is now putting the finishing touches, a little drizzle of olive oil to make sure it's nice and juicy. Mira, le estamos echando un poquito por arriba para que brille. Porque la queremos frita, pero no seca. This is what you want your vaca frita to look like. As you can tell, it does have those very crispy bits, but still some of that softness in the middle that we were talking about before. Then you're going to want to plate it, and the very final step is to give it a good squeeze of lemon or lime. Normally it's lime, but Abuela was like, I have this today. And that's the reality of the kitchen, am I right? It's good just the same. Slightly crispy, still soft. Full of that lemony, beefy flavor.
Must try. Must try. Next time on Cooking Cuban, we are gonna satisfy your sweet tooth by making arroz con leche. Oh my, do not miss that on May 16th. What do you have for me today, abuela? Dímelo. Y aquí estoy dándole el gusto a ellos, y mi nieta me ha ayudado, y él me arregló todas las luces también, porque vienen a comer, pero le puse trabajo. Me estoy cobrando, parece la comida. ¿Se pondrá dorado esto, chica? Vamos a retratar el flan. Abuela dijo retrata el flan. Claro, Uno de 4 flanes que tenemos justo en este momento en la casa. ¿Verdad que seca el cuarto? Sí. ¿Verdad? Sí. Pero esto se comía. Porque te gusta eso, principal. Mañana son para la gente del pueblo que va. Y el otro de una amiga mía. Thanks for joining us in La Cocina, and we hope to see you next time. Do not miss another Cooking Cuban episode, the very next one, Arroz con Leche, May 16th. Tune in to my travel adventures, and as always, loved having you here. Besos.